E toe faatalofa atu le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou i lenei vaega o le aso. O le aso 11 o le masina lona valu, ia po o le masina o Aokuso. Manatu o lea ua aso 12 nisi vaega o le lalolagi e i ai Samoa, o Niu Sila, o Ausetalia, nisi atunuu atumotu o le Pasefika. Peitai, ia, o Amerika lava ia o lo o faapea ona soli vae atu ia i le faataotoga o le kalena, ia e pei ona soifua ma e soifua ma ou ola ai. O le aso lua, o le aso Gafua lenei, masalo o le aso lua lenei i nisi vaega o le lalolagi ina ua tea laitiiti lava le itula e 6, ia o la outou auaunaga masani foi lenei a le siufofoga o le taeao fou, ia ma la outou auauna masani Tuilaepa Faafetai Lio Sua. Ia, tautuaina foi lenei vaega o le tautua ina ua agai ae foi ma ua soliata le la i le agai ifo ina agai atu foi lona nofoaga ia e pei ona masani ai. Ia, se taimi foi la e le o toe mamao pe toe itula i le 2 na itula oo mai au o le pogisa. Ae le mafai lava ona aveesea le agaga faafetai i le Atua. Ia, ona e le o mafai lava ona tuulafoaia lou soifua ma lou ola. E tele lava mafaufauga o le tagata lava ia. Ioe, o le olaga lenei e te soifua ma o tatou ola ai. Ia, o le natura lava o tatou le tagata soifua. E i ai le taimi e lelei ai, e i ai le taimi e leaga ai, e i ai le taimi e sili ona mataga ai, ia pei la o le olaga o lo o i ai le soifuaga fetuiai, e lamatai. Ioe, e taumafai le isi tagata e faaleaga le isi tagata, taumafai le isi tagata ia siitia le isi tagata. Pei e faapena lava le uiga ma le soifuaga o le ola o lo o e soifua ia ma ola ai. E ui o lea, ia o le tatou savaliga lava o fea le mea sapa i ai ia lau savaliga, ma sa'u foi folauga. E ao lava ina o tatou iloa ona toe foi le moa o le ala. Mo le ala e tatou te savavali ai, ia seia oo lava ina tini taunuu, ia ma toai taunuu le tagata ia ma lana savaliga i le tini o lo o faamoemoe i ai so o se tagata soifua ma so o se tagata kerisiano, ioe, i le ola ma le lalolagi nei. Ou te faatalofa atu la ia te oe, Samoa, ia i le suafa manumalo lena o tatou Alii Faaola, ia e pei ona amatalia ai le tatou feau ma le galuega ia i aso takitasi. Faafetai tele le Atua lo matou Tama e, ua aulia foi lenei vaega o le aso, o le aso Gafua feagai ma lenei atunuu. O lo matou ola e agai atu ia te oe. E i ai le taimi e pule ai le tagata ia, saoloto le tagata i ona faiva. Ae po o fea lava matou te agai ai, pe moe, pe ala, pe ai, o le a lava le mea, e manatua lava le alofa tunoa o lau afio. Ia tatalo le foi o le a amatalia feau masani o lenei aso. E valaau lava i lou Agaga Paia ua fai ma matou fesoasoani sili. Ua lea ua matou ola i lenei vaitau, matou i le vaitau o lou Agaga Paia. Valaau i lea Agaga Paia ua fai ma matou fesoasoani sili. Afio mai e tautoalua le auaunaga a fai nei, tautoalua le vaivai, e tautoalua le valea, e faagagana, ioe, na te faamalosi le loto, le mafaufau, ia aua lava nei foi faiva o tiute, ia maua so matou aoga i o matou tagata. Ia o le tatalo Tama e, maia le malosi, le tino, le mafaufau sili le agaga, ina ia faataunuu ai o matou tiute ma faiva. Lenei aso, ia, afio maia, tautoalua, seia oo foi i toe minute ma toe itula o lenei aso, a o maua ai sou viiga. Ia oe i mea uma ua mafai ona matou faatinoina, ae aua ne i o matou faoa ia viiga, ona o lou suafa Iesu faamagalo mai i matou. O le valaau ai. Amene. Ia, e i ai le talitonuga Samoa lea ua maea ona ou faatalofa atu, uma foi ona ave le tatou talosaga molia, ia e tapuaia ai o tatou faiva i lenei 2 i le 3 itula, o le a tatou faafesagai ai foi ina ia taumafai lava e soosoo le fau lea. Ioe, o le a? O le taumafai e logo puialii la outou faafofogaaga i mataupu eseese ua mafai ona tatou talanoaina, ia ma se i aumai ai ni faleaoga mo i tatou. O lea ua i le tatou vaiaso lona lua o le masina lona valu, ioe, masina lona valu, masina o Aokuso, Aokuso lona 11 nei, toe 18 aso. Ioe, toe 18 aso lona uiga, 74, toe 2 vaiaso, itiiti lava 3 vaiaso o totoe ona faataunuuina loa lea o le faiga palota. 27 e faataunuuina ai ia le pre-polling, a o le 29 ia le general election. A o tatou i ai la i lenei vaitau, ia, e ao lava ona ou talanoa atu, ioe, i mea foi o lo o feagai ma i matou i inei i lenei atunuu, o lo o faagasolo pea ia tulaga aoga, tamaiti a tama ma teine aoaoga. O isi tamaiti aoga o lo o ua galulue i le taimi nei part time, tamaiti foi ia le high school, ia po o le au high school leaver, la sauni atu i kolisi, ia lea ua toatele tamaiti lea ua faigaluega ma galulue i le taimi lenei e faatali ai results ia ma toe agai atu ai e faaauau aoaoga i kolisi maualuluga, i universities, ia ma tulaga faapena. A o lalo ai ia le middle school, faasolo ae agai i le high school, ia pei o lea ua tapena, amata ona tapena le vaitau toe ae, vaitau toe ae ia o le a foi, o toe foi ia po o le back to school. Masani lava la le atunuu nei i taimi e tapena ai tamaiti o le a foi i le aoga. Ma e le ni tamai tapenaga foi tapenaga ia, o le tapena ai e fai ia o ato aoga, o lavalava, ia o toniga aoga. O isi aoga, pei la o le aoga lea na aoga ai lau fanau, o Wilson High, lea la toe o atu nei e faaulufale i ai lou granddaughter, a ua le o sau nei ua le o toe i ai se latou uniform, ua saoloto lava tamaitiiti e lona ofu. Ioe, a o le aoga sa malosi lava. Ia o le suiga, sa i ai lau fanau, lea ua tuputupu ae latou fanau, lea ua toe o i ai i le aoga, the same school, Ioe, pei lea na ou fai atu ananafi, e malie polokalame a le aoga e tau mai i ai i matua, e le toe tau telefoni mai ia te oe pe le faapea o i ai sau e okomeki lava le sau o le warning i luga o le telefoni, le app lena o lo o i ai. Ia pei o suiga televavave na o le soifua ma le ola. Ia, ae pau le mea ua sui foi i lenei taimi, ua le toe faia ni uniform o tamaiti. Ioe, i le aoga lava lea ia, I'm talking about this particular high school. O le aoga i le aai o Long Beach ua faaigoaina o Wilson High. Ioe, e le se aoga e malosi se latou autaaalo football, ae malosi ala i le taaloga o le volleyball, ia ma mea tau track events. Ioe, e pau lava lena o taaloga e malolosi, e malosi tele ai le high school lea, ia ma le tumutumuga lava o lana academic. E lelei lava le academic ia a le high school lea ia i matou i Long Beach. Ua o lea o lo o i inei lava ia le malaga faataamilo foi lea le susuga i le faifeau ma lona faletua, Lale Peteru ma Vini, ia ma ola alo, o lo o pei o le weekend na tea nei, ia sa taina ai le latou koniseti i luga i le aai o Seattle. O le manatua po o Tacoma, Seattle, ia po o Seattle, ia po o le a lava le aai o Seattle o Washington, ia na faataunuuina ai lea faamoemoe, le la o le a agai ia e po o fea le la agai ia po o Utah, agai i Las Vegas. Ia, e pei o nai tala na o lo o feagai ma i matou i lenei atu, o lea ua amata le matou faaifoifo o le sama, taimi o le tau vevela ma le tau mafanafana, le foi ua sau i luga o mea o news, ia pe le sau breaking news, ia le foi ua i ai ia mu afi sosolo, ia e ou te le o mautinoa tele po o le sili lena o lo o afaina i le mu i le taimi lenei. Ia, ae pei o le vaitaimi lava lenei o vaega na, ia ona o le vevela. Vevela nisi vaega o i matou i nei. Ioe, o le mea mautinoa lena, ae ona o le matou lava pitonuu e tu lalata i le sami, ia pei o lea e tau maua ai sina malu. Ae uma ae la le masina o Aokuso ua foi tamaiti i le aoga, aua o le mea lena lea na tau o le summer break, ia po o le taimi o le summer. O isi la tamaiti, e le i faapea na malolo le summer, na ave foi a latou summer classes, ave foi a latou aoga, e le faapea na o tamaiti vaivai togi e tausa. E oo lava isi tamaiti foi lele e mananao lava ina ia aoaoina non-stop, aua ne i i ai se pe tasi lava le vaiaso na fai ai le break, ia toe aga. Ioe. Pei o le toatele lava lena o isi tamaiti faapena, aua e i ai nai mafaufauga e na o tamaiti ua vaivai maka e mafai ona o e ave ia vasega o le summer. Peitai e leai, o isi tamaiti e o lava ina ia maintain le tulaga feagai ma potu aoga, ina ia aua ne i umi o i ai ia o umi o feagai ma faigamalologa. Pei la ona ou fai atu, o le faaiuga o Tesema, o le faaiuga o Aokuso i le amataga o Setema, ia o taimi na, o taimi na ua toe foi fanau uma lava i aoga, a o le taimi foi lena ua amata ai ona mou malie atu ia le tau mafanafana. E agai mai loa foi laia le taimi o le masalo po o le taimi o le fall, ioe, e uma loa le foi le summer, fall, winter. Ia, pei o nai tala na feagai ma i matou i nei Amerika o lo o fai pea sailiga, mataulia foi o aulotu o lou nuu, o lou afioaga lena i fea foi, i fafo nei, i fafo nei atunuu, e le gata ia Amerika, o Niu Sila, o Ausetalia, po o fea lava atunuu, manatua foi ua salalau le atunuu sole, e oo lava i le nuu o lo o faatinoina ai ia taua i totonu o le Middle East, e i ai ia Isaraelu, ua i ai tatou tagata ua faiava i ai ni alii Samoa se toalua pe toatolu po o le toafa foi, ia ma se tasi o lo o galue faafitafita ai i totonu o Ierusalema. Ia, o le lava la na ma talanoa ma taua ai, o ia alii Samoa, ua mautu o latou aiga, ua fai fanau. Ioe, ua tala atu gafa o tamaiti a faapea o le tamaitiiti Savaii, o le tamaitiiti Manua, o le a lava le ituaiga Samoa, a o lea ua tala le gafa. Ioe, i tagata i utaia o le nuu o le Atua. Ia, se i vaai i le mea ua oo i ai le tatou atunuu. Mea ua... Ae a tatou nonofo nei, ia pei o lea tatou te tauave lava i le tautalaga a Tuilaepa Sailele na ou faalogologo nei i le aumaiga o lana taufaaleaga foi lea. So se taimi e aumai tagata i luga o kilipi, ioe, tuu mai luga, e sau lava o le taufaaleaga lava. Ae na amata mai la siana taufaaleaga i le tala, i le foi le igoa o le tala, tala faatusi paia. O le a le ua galo ia te au le tala a le toeaina na fai. Tala i le nuu o le Atua. Ia, se i aveesea lau, se i ou toe manatua. Ia, lana tala na fai agai i le nuu o le Atua. Ia, ona faasolo ai loa lea i ana polokalame masani. Ia, pei e agai lava e agai i si alii i le taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Pei e faapena, pei e amatamata foi lele i tala o le Tusi Paia ma lana foi vaai faamataupu silisili. Ia, ae faaiu ane lava, ia ua faapena. Ae i ai la leaga o lea ua galo mai ia te au le mea na fai, e taua ia te au ona o le vaai a le alii, pei o le mea lea na ou taua atu ai alo ma fanau a Samoa, lea ua tali api atu, ua tala atu le gafa i tagata ua taua o tagata o le nuu o le Atua. Ae e foi, ou te fia talanoa pea i le mea lena, leaga pei se mea fiafia lata molimau. Lea foi la ou te faalogologo nei la ua alu atu le attack a Iran, ia, Iran po o ai le isi na foi, yesterday I think. E agai foi e alu i totonu o le Malo o Israel. Pei o lea na ala ai ona fai atu lau tala. I le vaai lava ia, ou te le o fai atu a mea o le atoatoa lea ia te au. Ae lelei foi la lou silasila ma e faitau ma fai au research. Leaga o le fesili tele lava le fesili ai le lalolagi. E ofo i le laueleele na femaliuai ai lo tatou Alii. E ofo i le laueleele na a lea na tau mai lava nei tagata o tatou laiti. Na misa mai lava, na pisa lava lenei vaiaai ma le tatou te faaigoaina o le Middle East, ia po o le sasae tutotonu. Pei o tala na tatou faalogologo i leitio foi, e tau loa le sasae tutotonu, ia, o tatou talanoa i taua. E ona piu ma lota iloa, o le a le mea tau o le sasae tutotonu, o le a le mea tau o le Middle East. Pau lava le mea faatoa latalata i ai lota mafaufau, ina ua faamatala atu e le aufai news, ia Isaraelu, Palesitina, o Aikupito, ia sosoae ai ma sino tatamai mafaufau na maua atu i faiaoga Aso Sa. E pisi mai lava le faiaoga sa faapipii ae le ata i luga, faapipii ae le ata i luga o le laupapa, tusi ae lea mea. A o lota mafaufau, o luga le lagi. O le tusa o lea e talanoa mai ia le faiaoga Aso Sa, i luga i le lagi. O lota mafaufau i nā aso, o Isaraelu, e tu i le lagi. O Etena, e tu i le lagi. Ia, tailo ia oe, le te ua ova lou atamai i nā ona pō, lea ua ou talanoa sao atu lava i le i sota foi vaivai na i ai i lena vaitaimi. So e pesi mai lava le faiaoga Aso Sa e faamatala mai mea ia. Ae tagofa ma imagine faapea sole. Ke ofo i le pu o le lagi ae palasi mai lalo nei tagata. I le mea o le pu moomoo sa i ai lota mafaufau. A o itiiti lava. E toeitiiti lava oo i tulaga talavou. Ia, a o uiga lana, lea la o le tatou faalogo i ai i tala i le taimi lenei, tala o taua i le feagaiga tuai. Ua sii taua, oo i le taimi o Tavita, o Tavita o le taitaiau, sii atu le taua i i, sii atu le taua i o. Tau mai lava, e oo mai lava i le taimi nei, ua le toe tau la i solofanua ma kaliota, Ia ua pa sao, vaai la e oo foi la i mea o taua. E siitia le level. E siitia le level o mea nei. Lea na tatou amata mai o mea o tau o talitā, o tao, o solofanua, o kariota ma le au tietie solofanua. O le gagana na tatou faatatau ai Tusi Paia i le tatou vaitaimi ma le gagana faafeagaiga tuai. Ioe. O le a le mea o tatou o toe faalogo i kariota i le taimi nei? O tatou toe faalogo i nia? Le, leai. Le uiga la tasi lea pine faamau o lau tala lea lava ou te pesepese atu ai. O le siitia o le lalolagi, e siitia faatasi ma faafitauli. E leai lona faafitauli, le mafai ona move le lalolagi. E ala ona move le lalolagi ona o faafitauli. Ioe, leaga o le soifuaga o tatou, we have to find ways. Ioe, we have to find solutions. We have to find ways to solve this problem, to solve that problem. Le uiga na le olaga i lau lea tilotilo. Ioe, ua po o ai lava e fia finau mai ia te au taimi nei. Tatou te feoti, e uma atu foi tatou ma lenei augatupulaga. Leai se isi na te vavaoa taua la e fai i le Middle East. A o le vaai la le faatuatua a lau polokalame ma le tatou tautua. O pine faamau ia o lo o taumafai le lagi. A ou talanoa i le lagi, ua ou talanoa atu i le Atua. E ui ona o lea i le Atua is everywhere. Ae pei o le ina tatou te faamatalaina ai le Atua. O le Atua o le lagi. Toe, a tatou talanoa la i le mea lena, o lata tilotilo la i ai. E faigata ona o tatou malamalama i le mea tau o le Isaraelu o le nuu o le Atua. Pe a faapea na o Tusi Paia la e talanoa mai ai. Aua e i ai foi isi tatou e ese na fai mai le Tusi Paia, ae tatou toe mafaufau foi. Ia lea ua le toe tau lenei vaitaimi. Lea ua le toe i ai ni tau tatou te iloa ai. E tasi la lena mea e pei e faamatala mai i lou loto ma lou mafaufau. Tasi la lea auala, ina ia tumau pea i le mafaufau o le tagata soifua ma le tagata lalolagi, o le feagaiga a le Atua na faia ma le nuu ua taua o lona nuu, e fai au mou nuu, e fai au mou Atua, e fai oe Isaraelu mou nuu. Feagaiga, feagaiga ua loa tausaga. Lea la e ala na tutupu taua i le vaitaimi nei, seia faatumauina i le tagata faatuatua e moni e i ai le feagaiga a le Atua ma Isaraelu. E fua i le a? E fua la i taua ia. Ioe. Aua lea tatou te matamata a oo ina saua Isaraelu i le au Palesitina, le au, na o le feosofiga le attack, attack, na faasaga mai o Isaraelu, faitio le au kerisiano, faitio le au kerisiano. Fai mai ua tele le faamaligi toto, ua tele, ua tele ina feoti ai ia civilian people. Ioe. E tau foi malamalama le kerisiano. Se i vaai le kerisiano po o le a le mea lea e taumafai le ia taua nei. E prove mai i loto o tagata o le lalolagi. Se i tatou tilotilo po o le a le mea lea i le uiga o taua ia. Aua a na o ni taua e a foi, e feoti ma feoti ma feoti, ua leva ona leai se Isaraelu. Ua leva ona leai ni tagata Iutaia, ae faatupulaia pea. E laitiiti, e telegese le faatupulaia o tagata oti, ae televave le faatupulaia o le tagata soifua. Ea, e tau sao lena tala. Ioe. O le uiga o lau tala, lea faatoa ou tau manatua atu ia le tala a Tuilaepa, pei o lea e foliga mai i le o ese mai o Samoa, ioe, le taimi na amata ai ona migrate Samoa. Tasi le lau ou tau manatua atu le isi vaega lena o lana, o lana saunoaga. Pei o lea e foliga mai ana le migrate ia tagata Samoa, faapea ma faapea ma faapea. Ioe. Fai mai ua faapea ua mai lava feoti isi i fafo, ua tele ai ina omai ma maliliu isi i fafo. Ae tasi lea mea Samoa e ese le malie. o le taua foi lele o le taua o le mea, leaga o lea lava tatou, e leai lava se isi tusi e faasino i ai le tatou faitau, o le Tusi Paia. O le mataupu silisili lea Tuilaepa na talanoa ai, ina ua agasala le uluai tagata, na ala ai ona tatou feoti. Ioe, e sao, e sao. Ae a oo ina faalautele lau silasila i mea ia, ioe, e tatou te vaavaai i le aotelega o mea. O mata o a ni foliga o Samoa, pe ana oo mai i le 2000 ni tausaga, o soifua pea tagata Samoa e aunoa ma le maliu ma le oti. O mata o a ni foliga? O mata o a ni foliga o le lalolagi pe ana le feoti tagata? Ea, o le a sau silasila faale-mafaufau i ai ma lau faitau foi i ana afioga? Taatia la ia. Ioe. Afai la ia tatou talanoa la ia Manono ua se tamai motu. Faamata ana oo mai le taimi nei e le migrate tagata, e le afoi, e le feoti, na o le fananau, fananau, fananau o tagata ae le feoti. Le a sau silasila faale-mafaufau, faale-agaga i lo tatou atunuu, o le tatou atunuu e limit ia le laueleele. Afai la o le fuafuaga e fananau mai ae leai se oti. Ia, na o lou silasila i ai faaleagaga i ai, e avatu foi ia te oe le tali, ioe, i le galue mai o le Atua i lou finagalo ma lou loto. Ia, o le mea lena e tau, e tatau foi na challenge. Challenge lea. Fesili, fesili lava oe ia te oe. Ana leai nei la le oti, o le a le tulaga o i ai le population o Samoa? Aua po o le a foi le fia tetele o nei atunuu, ana le feoti foi tagata Amerika, e oo i mea toafa ua matua tumu ai. Ia o lena. Le a la se tatou vaai faale-mafaufau i ai? O le mea la lena e ala ai ona ou challenge ina le tagata i le understand i le a? I le nature o le olaga. Ioe. Aua tatou te fiu, tatou te fealofai i mea ia. Tatou te le malamalama loa i le natura o le Atua. E faigata foi la ona tatou iloa tatou o lou natura ma lou natura na faia i le natura. E eseese, two different natures. Ese le nature o le Atua, e ese le natura o oe ma au. Ia, lena, talanoa la Tuilaepa i le mea lea i lana foi vaai faamataupu silisili, na ia amata i le mea lea o le, ina ua agasala le uluai tagata, ua tupu ai ma oo mai le oti. E sao, e le sese leaga o tala na a le Tusi Paia. O le uiga la lena o le tala i lau molimau lea e fai atu i le lautelega o le vaai faa-UCC. God is still speaking. Ae vaai nei la i le tala lena, o le tala lena e toe faamatala atu ia te oe, leai la, e i ai isi mea e le i oo i ai le iloa o tatou. E advance le iloa o le Atua na iloa o oe ma au. Mea lea e fai mai ia le Ekalesia le UCC, God is still speaking. O lo o fetalai mai pea le Atua. E le gata i le faaaliga, le fetalai mai o le Atua every single day. Meaning, e faleaoga tatou, a o lea ou te tautala atu, at the same time, lea e faleaoga mai ia te au le mea lea. O lea, leaga o le fesili tele lea e oo i le au kerisiano, na matuai o latou faitioina ai ia le, na matuai faitioina lava le kerisiano ia taua ia, ma latou faitioina ai le nuu o Isaraelu. E galo ia i latou na i ai le mea tau o le feagaiga, feagaiga ai a le Atua ma Isaraelu. Fai mai la le tala, o lo o fetalai pea le Atua. Ana faapea e oo mai taimi nei, ua leva na le o toe i ai ni taua i le Middle East. E faigata foi na talitonuina e tagata le mea lea e faamatala mai le Tusi Paia. E a? E tau o le feagaiga a le Atua ma Isaraelu e moni. Pe ana faapea, leaga foi o le tagata e faapena, e maaleale le mafaufau. Lea la fai mai le mea lea, o lo o fetalai mai pea le Atua. E o faatasi e fetalai ma le taua o lo o fai pea. O le a le uiga o le taua lea pe a vaai lelei ai? O lo o faamatala mai i ina le mea e tau o le moni o le feagaiga. Moni o le feagaiga. O le a le mea lea e faamatala mai le feagaiga? E tu lava le Atua i lona nuu o Isaraelu e faamaonia ai le feagaiga. Pe amio valea la Isaraelu, po o le a le ituaiga ioe, a ia e silasila totoa i ai i le mea lea, lea ona mafua atu ia le talanoa atu o le tatou polokalame i tulaga faapea. Tuuai e so o se o le tele o taimi ia e te faalogologo ai, a oo ina e alu matamata ia le Faatuatua i le Atua Samoa, e sau matamata ia le HRPP, e sau matamata ia, pei e tasi ia faleaoga manaia. Ioe, aua le pito, aua le pito tasi lau matamata na o le FAST. Tusa pe te ita i le isi vaega e toalua, matamata pea i ai. O le a le mafuaaga o lau tala? O maua ai faleaoga. E tutupu ai faleaoga. Ioe, e maua mai ai faleaoga lelei ma le matagofie mo i tatou. So se taimi lava la e talanoa atu le epa i le mea o le na mafua ona pau ia le latou vaega i le faiga palota o le 2021, ona e tau faavalea, ua fai faiga tau faavalea a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, fai mai ua faanoi atu i le fono la faaiuiu lava le nofoaiga 16, ae avatu loa faanoi. E silasila foi la i ai, it doesn't make sense ta latou toeaiina. E faanoi atu, a la ua leva ona iloa, e fai taliga o tufuga uli. Toe pepelo la lana tala, faatoa latou iloa lava ina ua po, ua matamata atu le TV, o la e fai mai faiga siva, ma fai mai faiga taufaaleaga. Lelei lava tatou matamata lelei i mea nei. Tatou iloa tonu lava, po o ai tonu le tagata lenei o lo o faia faiva taufaaleaga ma faiva taufaavalea. Ioe. Amata mai loa i ina toeaiina, fai mai, o i na o ai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ma faaleaga le HRPP ia Samoa, ua uma fanua o Samoa ona faatau e le HRPP i Saina. O lana, pei o lana taufaaleaga muamua na, ua manatu ai, o i na faiaina ai latou. Ae galo ia Tuilaepa, o lana, o le numera tasi ia, o le issue muamua na pau ai lana foi tulai mai o ia o le taitai o le atunuu. Lana te iloa, lae na te silafia lelei, ae pei e musu e taua, aisea, leaga na te iloa, o le mea faale-Atua. Ioe. Na te iloa lelei, ina ua aapa le toeaina i lafoga a faifeau. O i ina na matua tito ai le toeaina. Toe fiu ala atu le epa e femeiai solo i mea ia. Leaga na fesili i ai le isi ana tama, o le a la lana vaai, ioe. Fai mai le matou te le toe pai i mea ia. Faafetai pe a ua ona iloa, ioe, o i na tito ai. Na matua faiaina leaga lava i i, ina ia una ua ia tagofia ia le tupe maua a faifeau e ao lafoga, e totogi lafoga. O a uma la isi mea, o a uma lava isi mea o lo o taumafai le toeaina e faamatala, po o le fai mai o le ioe, lea ua tuuai mai o luga o fanua o Samoa ua uma ona latou o faatau i Saina. Pepelo, o le matua pepelo lava o le toeaina, e le o i ai se tulaga faapena o i ai. Iloa uma e Samoa ma le lalolagi atoa, ua sese lana faaiuga ua fai. A foi le uiga lena e ala ai ona ou talanoa soo i le mea o le sese o le faaiuga e fai. Sese loa lau faaiuga e fai, na iloa Ua e le alofa. Sese loa le fai le faaiuga a le tagata e fai, ua faamatala mai i ina ua matua aunoa lea ituaiga tagata ma le alofa. A faamatala la i nisi upu, ua le alofa i le aufaigaluega a le Atua. In other words, ua le alofa i le Atua e ou le galuega e faaaoga i ai tagata ia. Ioe. E matautia. Ae a fia talitonu lava i le tala, toe faataitai na oso Tuilaepa e toe fai mea ia. Pe oso fia mea e toe ao lafoga a faifeau. E le leai se malosiaga e matou te fai atu e aua ne i toe o e fai, toe o e fai tax a faifeau. O fale i toe faataitai. E sili le muamua nai lo lona lua. Ioe. Afai o lea e le o taua i le anavatau i le taimi nei, ae a e silasila totoa, o le taofiga o le isi vaega o le GVST, le le tau o le tax, GST, le a le ituaiga faiga lea ua fai mai e aveese o le a le toe i ai ni GST o le lafoga foi ia o mea e faaaoga i pepe ma mea faapena. A lea ua tatou malamalama uma i le natura o mea faale accounting. Afai e aveese i ia le taumatau, e tatau ona faapaleni le agavale. Afai e aveese le agavale, e tatau ona faapaleni. E le mafai ona aveese, na pu fafa ai lea o i. So you have to do something else to balance the equation. E faapaleni ai le equation lea. Ioe, leaga e le mafai ona faapau le isi mea, ae le mafai ona toe faatumuina le pu lea. Otherwise, gau le Malo. So tasi foi la auala, lea foi ou te faalogo o le FAST, o lo o faapena foi le latou vaai i le mea o le pepe, ioe, i le i ai vaega na e pau ai ia le GST, ia, mai i oloa e tausi ai pepe. Ioe. Leaga foi e common sense pe a e tilotilo, e tusa pe le o au se accountant, tusa pe le o tatou tagata suetusi. Ioe, ia lena GST, VAGST. Ia, po o le a lava tatou i ngā vaaiga tatou te vaai i ai. Pe le o oe se accountant, po o oe o se accountant. Ou te iloa le malamalama le tagata suetusi i le gagana lea ou te talanoa atu ai. Ioe. Afai la e le mafai ona toe faatumua le pu lea, ia, o le a la le isi mea tatou te vaai ai? Lea foi la ua omai ia le vaega lea le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, tele le a foi, ia le HRPP, tele mea ia ua toese mai le previous, ioe, le oloa a Samoa. Tele mea o le mea la le tatou te talitali ai, afai nei ae toe ave i ai e Samoa le avanoa, ia, o le a le tatou vaai i ai? Ioe. Ae pei ona fai atu, e malie ia, e malie ia savaliga o lo o fai nei. Savali a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi o ana nei, ua alu ese ma Fagaloa, alu ese ma le Vaa o Fonoti, ia, e matautia foi, sole. Matautia foi le taupati mai o le Vaa o Fonoti. Faatumulia le maota, ou te le iloa po o se maota, po o se maota o se galuega, ia po o se fale o ai lea na faatinoina ai. Ae matautia lava la le mea na tupu ananafi i le afiafi e pogisa e lava, o lo o taufai faaaloaloga Aleipata Itupa i Lalo. Po lelei ma pogipogi faatoa, ioe. A le uiga la o lau tala, e le gata o faaaloaloga, ae na tofu uma le Vaega Faaupufai. Pe 100, pe 200, pe 300, a ua faatofusia e oo lava i tina. E oo lava i faletua, ioe, o alii faipule, ia, ma latou, ina tatou te iloa ai. Ae tasi la lea sui, e sui le e faaiu ia Tamasese. Afai e faaiu ia Tamasese, o lona uiga, e toto lelei tino ma aano, ia, ma fale o Mavaega Titi Maea Tafua. Ioe, leaga o le uncle o Titi Maea Tafua, ia le alii o Tupua Tamasese. Lea la na tatou vaaia le ata ananafi. O ka se tumu o le mea. Toe sau faaaloaloga, tuai tofu uma. E tasi lea mea e tatau ona vaai mai i ai, tasi lea mea ou te iloa o lo o faatiga loto ai isi Vaega Faaupufai. E le gata o le faatumulia o mea uma nei, a o le alolofa o tagata. O lona uiga, e pei o lea tatou te vaai i le lolofi atu o le atunuu, ae toe faaali le latou lagolago. E uma foi mea, a o lo o tau alu ai lava ma le folafolaina o le sua lea, o le sua lea, o le sua lea. O le mea ua tupu, e faa le mea e tau o le faataualofa. Ioe. Ua le gata la le vaai a le itumalo, na o le foi, na o le taitai ma le Vaega Faaupufai. Tasi lava le sua e tau mai. A ua alu atu faasoloatoa, ua aafia ma tagata, amata mai lava i Savaii. Amata mai lava i Savaii, alu atu i le Faasaleleaga 1, tau i o i le 5, alu ane i le Gagaemauga, alu atu i le 1 ma le 2, alu atu i le 1, 2, 3 a le Gagaifomauga. Ioe. Ia mataulia, o le Gagaifomauga leaga o le itumalo lena, ia o le tatou Palemia faaolioli. E le laitiiti foi la le latou, e ese le $300 ia ma fuauli ma le saisitu, tofu le faipule. Ioe. Ia na faagasolo ae a lea, alu ane ai i Satupaitea, alu ane ai i Palauli. O isi nuu, o nuu e le o tatou te taua o nuu o le HRPP. Peitai, ua molimauina e le atunuu, na matua ese lava le ata lea na tatou vaaia. Na matua ese lava le ata lea na vaaia e Samoa ina ua tulai mai ia le tulaga lea. O ananafi, talaatu ananafi, Aso Faraile, Aso Toonai, vaiaso atoa. Ioe, o le mea na ou matauina, le gata ina oloa luuluu le aufaigaluega totofi a le Atua, ae na fai mai foi lau faaaloaloga a le a se itumalo, ae faapea foi ona tali atu i le faaaloalo, faaaloalo i le faaaloalo, faataualofa. Ioe. Toeitiiti lava toe uma tupe ia na alofa atu ai le itumalo, toe faasau uma foi lava i faaaloaloga, e le gata o aiga taitasi, ioe. Na tai pei lava o le faiga foi o mea o maliu, a e alu atu e avatu lau sii $1,000, tuu le 500, ae faafoi mai le 500. Pei ua tau fai faapena le faiga, ona o le a? Sole, o ai se isi a le tupu se agaga faafetai? O ai se isi o le a le tupu se agaga faafetai? Ae vaai la i isi nai isi vaega ia e o, e leai ni mea faapena o tupu mai. Leai se mea faapena o tupu mai. Aufaigaluega isi tagata o loa lulu, moni lava lau tala. O isi vaega e o i le fale 3,000, 4,000, aisea? Ua aumai uma i ai, pei o lea lafo le peleki a le faifeau i le aso sa o le lotu. Tasi lena mea e tatou te tilotilo i ai, e amanaia tele ia le savali, ioe, a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tasi lea mea Samoa ua pei o lea ua include i totonu o le anavatau, ia, e pei o lea e toe tau aumai ai e faamanatu i taimi uma, e laulau ai ia le anavatau a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Pei o lea ua faaopoopo i ai ma le a? Ma le aua e te gaoi i le poloketi. Lea ua aumai faalautele, pe FAST, pe HRPP, ia outou alolofa, o le $1 miliona, e le o ni tupe a nisi tagata, o tupe a Samoa. E le tatau la ona aumai toe fai le poloketi lea, ae silimusa i tagata o ai? Taitaifono, o le faipule, o le Minisita. Na lea la faalautele la general atu lau talanoa ina ia manino le mataupu lea taumafai ia le Faatuatua i le Atua Samoa e sau ina ia. A talanoa mai faapea le taitai, including themselves. E aafia uma ai ma latou i lea, tautuana sole soia le gaoi. Aua le gaoi, leaga aisea? E le lelei loa le tagata e taitaia le poloketi, e afua ai ona tulai mai mea faapena. Ioe. O le isi foi tagata, e pe faaalatua le faiga o siana foi sei. E le, so se taimi lava e le faamaonia ai tagata. Se fai pea lau tala i lenei atunuu. E pei la o mea nei o city councils nei. E i ai le latou city hall, e i ai le latou, pei o i ina e agai ai tagata o lea city e fai ai, faaaoga le city hall, fai ai a latou fonotaga, fai ai ia mo mea o vaega eseese, o isi e fono ai atunuu eseese o le lalolagi i totonu o lea community ma lea community. E i ai foi la tupe e allocate mai i totonu o cities e tasi ia, e aumai le tala o le tupe lautele a le falepaepae. E allocate mai agai i cities nei, e faatino ai ia galuega a cities nei i le community ma itumalo ma aai o lo o aafia i lalo o lea city ma lalo o lea city. Ioe. Ae a ta vaai foi la i ai, e seasea, ae a sau foi se tagata ua lima tagovale, e le lilo se mea. E aumai ia i luga o le social media, o news. Ioe. O le uiga la o le tala, e malosi le atunuu nei, e malosi lona faavae i le mea taua. E feoloolo tatou le atunuu Samoa, e toagaogao, e toalaitiiti ia tagata e faigofie ona control. Ae vaai la i le atunuu tele nei, e control uma mai lava mea i luga i le falepaepae. So e le o le ituaiga control foi lele tatou te masani ai tatou, o le control e le tagata toatasi. A o le system, o le system e afua ai ona fai atu lau tala. O tatou, e leai se tatou system. It's a one man band. It's a one man control. Ioe. O i nei e i ai lona system e control mai ia fia setete 50 51. E faautala i ai. A mafai la e Amerika le mea, le mafai la i se Samoa, se tamai Samoa. A le te fai atu. A e faalogologo mai oe i le Amerika le te fai atu le system i cities uma o i nei la i LA, le lau talanoa atu i LA. E i ai le City Council a Lakewood, e i ai le City Council ai foi a Carson, le i ai le Civic Center, le masani ona faaaoga e Samoa. I ai ia se tamai city lea e tau o Signal Hill, e i ai foi lana ia City Council. E i ai lana, a o ia vaega uma, ese, they well spent tupe a le Malo o Amerika. Te vaai i ai le polokalame e oo i tamaiti aoga, e faapolokalame uma i totonu o vaega nei. O le taua ia o le fono faavae a le tatou, e ese lou fiafia, ae talanoa mai ia le tatou vaega i le faaaogaina o fono faavae. Ia ma le upu ala le sau, faaitiitia mo le lima tagovale. Ioe, faaitiitia le mea tau o le gaoi. Na muamua lea e ua uma faataape le Palemene, a lea e lalau e Tuilaepa ia le gaoi o Fepuleai ma le gaoi o Magele. E le ni upu e faapea ni upu a au, a lea ua tatou iloa uma lava. E ui lava ona o lea ua declare mai e ia faipule, e leai se mea faapena na tupu. A o lea, o le uiga lea mea tau o le felamatai, taulamalama, ia maua se ai ina ia fasiotia ai palota a le isi tagata ma le isi itumalo. Vaiaso na tea nei, 124,000 tala e le CEO o le Fono Faavae i lalo o le taitaiga a Fonotoe. Ioe. Tasi lea tagata a sau nei talanoa mai fafo i leitio nei fafo. Tasi lea o lana gagana lea. E te se faatautaiga o le miliona. E gate aumai e sao a, ioe, tele le aoga o le miliona i lona itumalo. Ae taumafai a mimilo ia i ai se leaga o le poloketi. Tasi lea tagata, Sui Taitai lea. Ioe. Ia lea la ua i luga nei o Niu Silani, o lana CEO ae mataulia, O tagata e tulai mai e fai ma taitai, o le tele foi o tulaga ia e i ai o lana CEO o le tagata o le Hero PP. Moni lava le tala lea e fai. Ae tala i tua le 102,000, tala le 44,000, tala le 80,000, ia, eseese taimi na tala ai vaegatupe ia, a o lea sau le molimau, na totogi ai drugs. Ioe. Ia, e lelei la na, le foi la te aua ngalo atu le tala lea, ae lelei na aumai pea i luga. Mo le silafia, 124,000. O ka o kae se tupe sole. Ia ai se vagana i le Palemia ma Minista e oo latou totogi i le 100,000+. Aua o isi CEO e le oo i ai. Ioe. E i ai CEO e oo i le 100,000. E i ai foi CEO e le oo i se 100,000 le totogi. Ae alu le ula lea, tala le 124,000 o tupe a le poloketi. Ia vaai la lea o taumafai e faaleaga isi itumalo, faaleaga. A o lea lotoifale, lea la ua faamalolo ai ia le tagata lea sa taua o le CEO o i i le foi. Le uiga la lena o le tala Samoa, e ao i lo tatou atunuu ona toe silasila totoa i le mea tau o le a? Mea tau o le faamaoni. Mea tau o le faamaoni tiute ma faiva. Ioe. Anoamaa Po o ai lava lea ua na tagolima i lea tupe tele faapea. Ioe, 124,000. Po o ai lava lea ua tagolima i ai. E tatau ona falepuipui. E tatau ona matuai sue faatapito le tagata lea. Po o le a lava. E tatau foi la ona fesiligia ia le taitai o le poloketi. E tatau ona fesiligia ia le alii o Fonotoe. Ioe. E matuai tatau ma onomea ona fesiligia, leaga o ia pei o ia lea e sau saini atu le tupe ma avatu o ia foi le taitai e faalogo uma i ai lana komiti lea. E mautinoa la o le CEO, e le o se tagata o se isi vaega. O le tagata i lalo o le Hero PP. 12400, that's a lot. 124,000. O le matua tele lava o le seleni. O lea la, 70,000 na le iloga se mea e sagole solo i ai ia Tuilaepa na o le 10,000. Se leai, o lea ou te ona ou te 124. Pe sao. Ia, po o le a lava, po o le a lava ia le 70,000 lea na faamanino mai e le faipule a Faasaleleaga 2, e i ai se mea faapena na tupu, na te le i faaaogaina. Lea na talanoa mai se tasi foi o alesi faasalalau i Niu Sila, ma le foi ua uma na tali mai ia le foi le igoa o le vaega lea latou te ia le latou te issue ina tupe ia. Tali mai ua lelei, sao. Ia, o le isi, o le fia foi le tupe, 100 foi ma tupu afe le tupe lea na aafia mai ai le igoa Fepuleai mai tua i Salega Nu.1. Ioe. Ia lea ua manino sina vaega na tuu i le tufuga faufale, ua sau lava le tufuga i Tutuila, ia ma aumai ai. Ae lelei lava ona faamautu moni ma le faamaoni o ia tala. Ia, lelei, 12,000, ia, 12,000 e le se tamai tupe. That's a lot of money. E a foi. Ia, lena. Ia vaai, le ua tau pepelo au e Sam Sela Mulitalo, ia ua, e pei ona ou fai atu, e lea ou te, leaga ua fai si leva na fai au notes ia, a le 120 pe 124. Ia, ae so o se mea lava, e pei ona ou fai atu, so o se mea lava, so o se mea lava, pe 12,000, pe 120,000, the same thing. O le tupe o le tupe. Ae leaga la o le e feosofi tau ioe gaoi ia le alii o Fepuleai, tau gaoi Magele. A lea foi e lafilafi lea foi, ioe. Leaga e le i faapea na ala ona taua ia sui faipule ia o le FAST, o le taumafai lava ina ia fai se mea ina ia tauleagaina ai ia foi faipule, ina ia tauleagaina. Ae leai, o lea e aafia ai ia tagata ia e tau o Pule Sili, ia lea pe tau o CEO o le vaega. Ae vaai la lea ua kami mai i, e tatau ona fesiligia le taitai o Anoamaa muamua i le tupe lea. Pe 12,000, pe 120,000. Ioe, money is money. E le faapea a 12,000, 12,000 is a lot of money. O le gaoi lava ma le faumea le mea. E le o sau tupe, e le se mea tau oe, o le tupe a le Malo. Na avatu, ioe, taua ia si Mesia. O le taua ia si Mesia. O le a? Tasi lea faiga a le faatuatua i le Atua Samoa e faamatala mai ai i tagatanuu o Samoa, e amanaia la latou faasoa. E amanaia e le faigamalo le faasoa. Tuu atu ai i lima o le itumalo e fai i ai le latou faasoa. A la lea. E le faapea leaga a e gaoi e te gaoi. Ioe, a e fia ola e te fia ola. A o ai la e pau i ai? E le o toe pau la i le Malo. Pau i tagata lea ua tuulima atu i ai ma le faatuatuaga, se fai faalelei sole. O ane fai faalelei e le o ni mea nisi o le itumalo o outou. E tatau foi la i faipule na mataalia i mea ia. Leaga aisea, ia iloa lelei ai le faipule, e leai lava se isi i tautau ai o ia. O ia o le taitai e tatau na mataalia i ona vaega uma. Ioe. Tatau na mataalia i ona vaega uma. A lelei, siitia ia e tau i le lagi. A leaga, ia vaai la i le mea lea. Lele la ua tutuli apu ia le CEO o le a foi, o le Fono Faavae. E fifilemu lava le alii taitai i le vaega lea. E tatau ona fesiligia pe le i tau i ai sana vaai. Ioe. A o le mea sili na leaga o le aumai o le tala, e faaaoga i drugs. A faapea la 12,000 alu le tagata toatasi gaoi ona o drugs, ma lau 500 lea faalagolago e avatu once a year, e avatu ai lau 500, ua fia le auai drugs i le tatou atunuu. O le popolega lena o le faatuatua i le Atua Samoa tasi, ona o le faiga e fai ai i le autou koula lea. Ioe. Sese i sini i lona faaaogaina. Aua le aumai faapea o le pule faitalia a le atunuu. O le mea e moomia e Samoa, o mea e avatu e atiae ai Samoa. E le mafai ona atiaeina Samoa i se 500 once a year. Aisea? Leaga foi o le isi tagata ua leva, ua leva ona, ua leva ona faatali. It's been waiting for that $500. E taunuu atu le 500 lea, ai, se ua faasasaga mai faapea pu e le taitai lava le 500. Ia, na tou tagofi loa lea pe tou te taumafai e faatele tupe i luga o numbers o aiga. Ae tou te iloa outou. Lea ua e oo lava i mea nei o fanau, ua latou matauina uma lava mea ia. A faapea la o le ulugalii ma le la fanau toalima toafitu le aiga, 7 ni 5 fia, 5 ni 6 30, 5 ni 7 fia, 35, 3,500. A faapea nei la o le ulugalii ma le la fanau toalima, lea ua fai toalua uma tamaiti. Tausaga atoa faatali, ae alu atu fai ai le pule toatasi, lea ua tele tupe, lea ua vaai atu fai atu loa ia tama o le aiga. Ia, le tatou mea le tatou aiga fia fai. Tou te iloa, tasi le aga division tele a tulai mai i le mea lea. O lea, tulai loa le tamaitiiti, leai, faatea mai se maua tupe. O le tupe na aumai e le Malo mo tatou, ioe, tofu tagata ma lana 500. Tasi lena mistake tele o le faaupuga o le mea lea. E le gata ina fevaevaea'i ai aiga, e le gata ina faateteleina ai le aisa, faateteleina ai le marijuana, faateteleina ai le mea. Aisea? Leaga lea o le a alu lautele. Sau lava i le pepe tau tagata matua. A o ai o le a na faaaogaina le tupe a le pepe? O e iloa e faaaoga tatau le 500 a le pepe agai i le mea e manao ai le tagata matua? Leai. O le tele lena o le aafiaga, peitai o le poloketi a ia miliona, lea ua sii i le $2 miliona, o le faamoemoe, a faapea e fia fai sau atinae fai, ioe, talosaga i le manatua foi na ou pesepese atu ai i le aso. E i ai si ou uso e valaau mai ia te au, fai mai, uso, sole, lea ua uma lava le 2 tausaga, 3 tausaga, le i maua sole se mea a le matou aiga. Ia, aua foi la e nofo i Apia e palota i Savaii. Ah, e ou fai atu lea, vaai, e le sau le e le sau le Ofisa o le Fono Faavae sue oe. Ioe, tu lua ma alu. Alu i le ave sau application i o. Ah. E le sau le Fono Faavae sau sue oe. Ioe. A o le fautuaga foi lea i le lautelega o le tatou atunuu. O isi tagata, mautinoa la ua maua le mea aoga. A o le ita tele o le loto i le faatuatua i le Atua Samoa tasi, matua liliu ae sasapala le sole sinei poloketi ia matua tauleaga lava. Ioe. E tiga lava na tetē ifo fela faatoa pai atu lea o se mea faapea ia Samoa. Since when? Since day one. Talu mai ona tutoatasi Samoa. E le i tupu muamua lava se mea faapea. Le a la le mea e le pepese ai ma faafetai i le Atua? A ua le maua atu se mea tau oe, na o oe. Ae a o fai se poloketi i totonu o lou nuu, o fai se fale o le komiti, o fai se fale o le a foi, o le autalavou, fai se clubhouse a le autaaalo, ia pe fai la se fale o le faifeau, pe fai foi se fale aoga. Mea uma na e tau i ai la outou aiatatau. Ioe. Ae a tufa atu la le tai 500 lea i ou lima, a fai atu ia le nuu. Ia, le tatou nuu, vaai le tai 500 na ua tufa atu, e toe ao mai i e fai ai le tatou faleaoga lea. E te talitonu e faigofie ona toe koleki le 500 lea. E te talitonu e faigofie ona toe talia e tagata le mea lea o le a. Tausaga atoa faatali i le 500, a lea ua fai mai toe avatu e toe fai ai se faleaoga. O le leaga lena o le system lea. E taua ia mea lea o le system. E taua ia. Leaga lena o le system aisea, leaga lea ua avatu taumafai ia i latou na faia le anavatau o le vaega ia. Taumafai e faasao le latou tala foi lele na latou tuuaia sese ai le tala a Laauli. E tufa i le atunuu. E le i fai atu se tala faapena. A o le mea o le uiga fia lelei ma le uiga foi lele i faapea atu ai Samoa, e sao lava latou i le epa ma le vaega. E tatau o tupe, e tatau ona tuusao mai i o tatou lima. Se ua tainoino ai le isi alii lea e fai mai lana polokalame interview mai tagata o le HRPP, le alii lea na laua le mativa o Savaii. Tasi lea tagata faavalevalea sole i lau tilotilo i ai sole. E le iloa po o fea na aoga ai le tagata. E sau ona manatu e faavalevalea. E sau ona e a foi, e faasusususu faavalevalea i atu i le. Ioe. Me tau ale tau o le faasusususu faavalevalea. Ioe. Na sau loa laia le fai mai fesili i le alii lea sa, le fai mai la polokalame le alii le sa pule le NPF, o ai le igoa o le alii tele a pei se povi. O ai le igoa o le alii? O le au Surin. Lea na uma loa, tu atu loa le faatuatua i le Atua Samoa. Maua foi ma nai ana foi mea piopio o NPF. Fai ai loa. Lea la na fai mai loa, o te ata la o le ina ina le alii lea o Sioeli. Ta sau vaai, le miliona lea. O le upu a Laauli atu loa tufa. O tupu le mea lea, o tupu. Aga lakalaka i se isi foi lele, ma le pe sao lava le gutu i le ioe. O le mea na e a foi, e leaga tele le mea o le. Ae faafogafoga mai si au polokalame. E talanoa atu ai mo mea o facts. Leai se mea ou taumafai e put on mo lau faafofoga Samoa. Ou te talanoa atu ia te oe i facts. O mea moni, o mea moi, o mea faamaoni. Ou te le o taumafai e pelo ia lau, le pei la o le aualii ia. Ua latou iloa lelei lava. Ua Ua le toe i ai se avanoa o le HRPP, ua le toe i ai se avanoa o Tuilaepa. So they tried every different avenues. They tried every different avenue e sau ai le taufaaleaga. Ua le popole lava po o se taufaaleaga e toe utia ai latou. Po se, ioe, ua sau faasoloatoa. Ua alu, ioe, faaloulemagā le taufaaleaga. Afai na e faalogologo i le alii na lapoa na, lea sa pule i le NPF, ma le alii lea ma lana polokalame, ou te ata i ana action foi lele, e faifai lava minoi faapea le tauau, faifai lava minoi faapea le tauau, ia, le moi lava lau tala Sule. Le moi lava lau tala Sule. E moi foi Sule, ta te faavalevalea foi, ae ta te le faavalevalea, faavalevalea tele. A o le ituaiga faavalevalea, Sule, ae. E sao ai le tala a le toeaina Savaii, ioe. Moi e valea ae le valea tele. Ioe. O tala e pei e avatu ai le sense of humor. But o le true warrior, sao lava Sole, faavalevalea sao lava le tagata. Ioe. Faavalevalea sao lava le tagata. Ua tele tagata o le matou motu Sole e comments mai luga ia'u i lau messenger. Ae pau lava le mea ua ou le talia ai, o tala a isi tagata fai mai ou te fai atua i luga i i, e uiga la i le alii lea. Ua ou faitau atua, ae e fasi ai au e tagata pe a ou fai atua tala, pe a ou fai atua tala a tagata nei e fai mai ou te fai atua i oo le tagata nei Sole. Ioe. O le uiga lena o tala, o le a se faleaoga o lo o fai ma faleaoga iā oe i le road show lea e alu? Ae vaai le isi tala a le alii o Tuilaepa na fai, fai mai, o lea ua matou omai, lea ua matou omai, e le masani ai le matou vaega i le faiga. O le vaega ia ana, ia la ua tautino ai i le atunuu. Tautino ai ia Samoa, e le o latou e aga le mea tau o le road show. Ae na ala na omai e fai, se i o latou tofo i le taufaaleaga na fai e le vaega ia, fai atu le fono e atu usu le fono, ae maua i le TV o la e sisiva mai luga o le auala, ioe, ma fai le taufaaleaga. A outou faafofoga la outou toeaina ina a tumu le pepelo. Tua tele lea o le atu i ngā numera e faanumera ai le pepelo o le toeaina. A o le sili ona leaga, o le nofo ma tau pepelo le isi tagata. O le nofo ma tau pepelo le isi tagata. Ioe. Nofo ma tau pepelo. Ae le se i mafaufau ae ia. Mafaufau ae ia ia te ia. Po o le a le tulaga o lo o i ai. Ua outou faalogologo i le road show a le FAST ma taimi e avanoa e ave ai avanoa i sui faaolioli. O le taimi tasi lena mea e te faitauina. A oo nei na gagana mai sui faaolioli o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. So le ana faapea taitolu ni palota a se isi, e ave uma lava tattolu i ai. E faamalieina le loto. E le tolaulau mai who I am. E le tolaulau mai who, what I have. Not who I am, not what I have. But o le sui lea o Fagaloa na mai. Fai mai lana tala. E le o au te le tau, ou te le tau tolaulau atu ni agavaa. Ae o au o le tagata finau Fagaloa, a tō mai lau pule, ou te alu e finau, ioe, e finau ia le lau tamaosega Robert. Fai mai o au tagata pepelo pei o Laauli. E ala na e tau pepelo i sina tamalii sega. E fai o lou le iloa se paupau. Fai o lou susu faavalevalea ia Tuilaepa. A o le lua Vaega Faaupufai, te lua le toe oo mai i le Palemene. Ioe, faigofie na, simple as that. Latou o latou te mulimuli i le tagata toilalo popo. Ma tou ai sususu ai lava faapena, ae te le iloa fai se mea. Ia, na sega. Na. A fai mai, o e faalogologo mai o tala moi ia ia e avatu. Alii sega. Tala moi ia. E le maumau lou taimi ia te oe. Ia, lena. Ioe. Fai mai le tala a le sui lea o matou i Fagaloa, e le aoga ona ou tautau atu ni ou agavaa. E le aoga ona ou tautau atu ni... Ae pau le mea ia outou iloa, o au o le tagata finau. Which is very nice, very true. O le ituaiga attitude na o lo o moomia. Ae le o le omai folafola mai a mea o au o le a ma le a. Vaai foi le sui tamaitai lea o Lotofaga. Iloa uma e Samoa le loia. Ae faalogo i lana talanoa, i le talanoa faafitifiti e masani ai le tatou atunuu. Ia o lena. A o le aualii la ia i i vaega lea a le FAST, a le a foi, a le HRPP, sole. Ia le feagaiga ai foi i le mafutaga ma saga 2, 3, 4. Ou te iloa, o le taufialolo le sui o le atalii o le faifeau na mai i Levi Saleimoa. A o le isi toalua, lea e sau le isi o Seiuli, le isi, ae sau le isi mai i le auvaa. Fa'i o le leaga o mafaufau, le iloa tautatala, ae faailoa mai o la agavaa. Faailoa mai. Faapena uma le tele o sui a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le omai e tau mai ia latou agavaa pe tau mai, ae omai e tau mai ia le a foi, se mea latou te fia faia mo lona pitonuu ma lona itumalo. O le saoga lena. O le saoga lena. Ia, ae vaai foi la Samoa. O lele la ua e fai o le tu ae o le tamaitai i luga, ia le tamaitai o Fui Mapoao, Beth Onesemo. Fai la o le laitiiti talavou, aulelei. Aulelei ma ia Fiame. Fai atu ai foi. O le loia, e fai lona toalua, fai lana fanau. Toe atamai. Ae tou te le i faalogologo lava. Ona i taua a mea na pau lava ia i sa faigaluega i le Malo. What you have to tell that. E tatau ona faailoa i le itumalo, sa ou faigaluega, fea le mea sa ou faigaluega ai. Ioe. Fia tausaga ou faigaluega i le Malo. Ioe. A lea ta te mau atu i le fai sailiga, o le loia le tamaitai. Sa CEO. Ioe. Ia o lena. Uma lelei lana faalauiloa, lana speech lea na fai. Leai ma se upu palagi na i taua. Leai ma se upu palagi na taua. A o le tagata aoaoina. Ae tu ae lau tama lona lua la la te, ioe, toeitiiti lava uma le, o nanu lou tama. Lea la toalua, o sialii, ke ola. O le mea taulia, ia tu mai se tasi o oulua. Afai ua le mafai e oulua ona fau se auala lelei ina ia maua se toatasi. Ia, o lena. O le mea e popole ai lo ta mafaufau. Lea foi ua laga isi vaega o le HRPP. Ma fai mai o le teine lea, e HRPP, le tuafafine lea, ioe. Fai mai o Fui Mapoao, na alu muamua i le HRPP, e alu atu ae e le talia e le HRPP, sau loa alu i le FAST. Faafofoga lelei ia Samoa. Ioe. Lea foi la ua pei e tau aumai le mafaufau foi, pei ua tutupu ai mafaufauga o tagata. O lona uiga e mafai foi la ona sau ia Fui Mapoao e fai e faaleaga le palota a Fiola. A foi e tutupu mafaufauga ia, ona o tala feaveai. Ioe. O mai foi le HRPP fai mai o Perth Onesemo sa i latu i lalo, taumafai e run i lalo le faamalu a le HRPP. Ioe, ae le talia e Tuilaepa ona o le tulaga lea ma Fiame. Ia, se i o tatou vaavaai totoa i mea ia. Ae ala ona ou le taliaina, leaga o le toto tino ma aano lea e Sui Taitaifono i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O fea la le mea o le a faalala mai ai? O lona toalua e sili po o lona tuagane? Ua pei uma lau avatu tamaitai. O lona toalua e faaiu ia Tuilaepa foi. O le Lepa. Ae o le i lou lava talitonuga, aua ne i sao. Aua ne i sao tala taufaaleaga a le aualii o le HRPP, lea ua omai faamatala mai o se teine na tautamoe i lalo o le faamalu o le HRPP, Peitai e le i talia. Lea la i ai nei le leai o se sui o le HRPP i lalo o le palota a Fiame, faapena foi le leai o se sui o le a foi le igoa o le SUPO, o le SAP i le afioaga o Lepa. Lea ua fai faafeagaiga. E sao, e sao Edward, o sao ea nei news e aumai sole i te ua aumai aumai o fai atu ae sasi atu e mau. Ia, o lena. Ia, ae e agamalie ia palota a le tatou atunuu o lo o loma nei. Mataulia foi o mataupu uma ia e okay. O lea la e faapea mai ia Edward Junior Lomiga sa nonofo, o le upu lea aumai o le past tense, sa nonofo ma le tei o Tuilaepa. Ia, lelei, ia la tatou o ia faapena. Ae pe po o le a lava le mea o lo o i ai, o lau silasila ma lau vaai, ia e sao e tupu, lana fanau na o lo o taaalo i le manusina. Pau lena le mea ou te iloa ma le mautinoa, o nai ona alo o lo o taaalo i le au lakapi a tamaitai a le tatou atunuu. Toe silasila totoa i ai i le agavaa, e le fesiligia le agavaa. O le loia, loa tausaga o faigaluega i le Malo as a CEO. Ioe, ae silasila la i tasi. Tasi la le tagata a tulai mai. Tasi la le tagata e mafai ona fai ma Minisita o Faamasinoga. Ioe, e fua i lana, po o le a le ituaiga portfolio o le a pe a tulai mai le tatou vaega. But anyways, a faapea o le tatou aiga o le aiga faatuatua tagata, a lea ua tau ai tagata, o le a? O le Malo fou lea ua omai. E base i luga o le ola faatuatua. Vaai le isi lea mea Samoa, a e tago lelei e matau ia lea foi, le savaliga o lo o fai nei, e afua mai ai le Faasaleleaga numera 1, alu atu i le 2, alu atu i le 3, alu atu i le 4, alu atu i le 5, faasolo ane i le Gagaemauga 1 ma le 2, alu atu i le Gagaifomauga 1, 2, 3, leai se itumalo itumalo ia e tautala tuu mai. Ioe, o lona uiga, e le gata ina tumu, ae mumu. Pe a fua la i le vaega ia e tai e satualua itumalo, tai satualua, tai satuatolu. Ia le isi vaega, ma le vaega uma ia e lua. Pei o pine ia tatou te vaai, seia vagana, seia vagana ua malosi le tau faavalea, ma ni e oo foi i le palota. O le palota lea ma le system lea le a run e le palota. Na tau vavao mai le pitonuu o Falealupo, aua e pei tasi lena sa ou fesili i palota Falealupo, pei tau maluelue faapea, ona e lua tatou sui o lo o tamomoe mai ai. Ioe, tasi le HRPP, toalua tatou na. E tasi la lena palota e tatou te vaavaai, lea ua sau sau lava faamasinoga o tagata sa i le lola, na amata mai o 96. Sau sau lava lea, solofua le 80 ae toe 16. Sau sau lava lea alu ese le, ioe, lea ua solofua uma, ua aveesea uma, lea ua okay i latou uma o le a palota i lalo o le lola. O te fesili lava, ua tonu ma faamaoni tagata ia, toatele lena numera, 96. E tonu ma faamaoni ua aveese. E tonu ma faamaoni ua aveese, ua foi, ua faamautuina o i latou e 96. Ia, if they said so, then so be it. Le ala tatala la toe fai atu. Le o le Komesina o Faiga Palota, ia, o lena, o lea le i maua mai se tali o le tagi foi lele le faapea tau o le tagi a le Laauli a le Malietoa na ave i le tamaitai o Faaulusau Losa Stowers. Ma na le i maua mai se tali o le tagi lena. Ia ma le tagi mulimuli o lo o faatali nei o le tagi a le alii o Valasi, aupito fanua, ia, i le alii o Tagaloa, ia tamai, ioe, pau ana o si sui na ou tau disagree ai. Ia, tailo afai na e matamata i le taimi na fai ai le faalauiloa i ina i po o Vaisigano muamua ea po o le lua. Ona le, mai le overall atoa, pau lava lena o le sui na ou tau disagree ai i ana saunoaga i le taimi na ave i ai le avanoa. Si alii na o Tagaloa, Tagaloa i le. But anyways, e toalua laua na e tamoe mai na. Talosia ina ia lua fesasi le vaai a le itumalo i ai, ona o ana saunoaga i le aso lena. Ia, a ia pale mai ia si alii foi o la toalua. O si toeaina o Amituanai o lo o sau i le Vaimauga numera muamua, Vaisigano muamua, a o le toalua lea, pei uma o Vaisigano lua. Ioe, na o lo o mai. Ia, e aoga foi lou, afai o faalogologo mai ia le uso le, e toe fuataina ai lana talanoa, toe fuataina ai ia lana foi feagai ma le public. Aisea? Leaga o i tonu lava e faamasino ai oe e voters, pe talafeagai lau vote, lau ekisi mo oe, pe leai. So le mea lena e faaeteete tele tatou, ia sui ia, pe agai, a faalogologo mai foi sui o le tatou Faatuatua i le Atua Samoa, ua tasi, lea ua i Falefa nei, lea ua i le Anoamaa muamua. O taeao la, e mautinoa lava, o Anoamaa lua, ia ma faasolo mai loa i le Fale Vaimauga. A faafogafoga mai la outou ia, vaai outou saunoaga, teu lelei le saunoaga, talanoa mai faale-mafaufau. E aua le talanoa mai ituaiga foi e pei e foliga mai e tau mai ai e faalialia vale, e mimita. Ia a mimita mita nei la i luga sau, a sau le faatinoina, ia pei o le mea lena. Ma e le o toe, ua siitia foi le level o tagata voters, o tagata palota. E le o toe faia le mea foi lea o le latou tagata tuu atu $20 ia te oe, na e palota lea i ai. O lea ua manino tagata, leai e palota i issues. A alu atu le tagata ma le $100 ia oe, use it. Ioe, faaaoga le $100. Ae a iloa lelei ae le maua ai se lumanai o lou aiga ma le itumalo, ia o le a la le taimi, faaaoga tupe ae tumau lau ekisi i le sui o na e te iloa ma le mautinoa e manuia ai lou aiga, e manuia ai oe, e manuia ai lou itumalo, e manuia ai le atunuu. Mea la na tau o le a, ua sui le lalolagi, sui le taimi e fai ai lau filifiliga. Ioe. Ma e le uma pea lau talanoa i le alofagia e le atunuu o le savali a le FAST po o le road show. Le fai mai Tuilaepa o le koniseti sisiva i luga o le auala. Ioe, faa-Samoa ai le road show. Ia lea la ua faamatala atu i le taimi lenei, ou te talitonu foi, e te faaluaina lau tala le fai atu. Oka se alofagia sole. Ua oo lava i isi tagata, ioe, lea ua tatou faia le upu foi lele, e tele atu aa o le tagata nai lo aa o le laau. Ia e sau mai Savaii le isi atu tagata tai ai le sua. O tino le, e ui ina tatou faalogo e mamao, pei o lea e agai atu ituaiga mea foi lele o i inei na tupuga atu ai. O i ma ma ma. O le a le vavamamao lea? Ua alu ae ta'i le sua. Ia, alofagia. La foi e vaavaai atu i le isi itumalo la foi faapea mai, ia na oo loa lea o tatou i le tala foi lele, ia o mata o ai lea e sau ai le atalii o le toeaina, lea e sau ai si tama o le tama a le tama a le tuagane o ai ma ai. O foliga na lea ua vaai ai le taimi lenei. Ae a oo foi la ina tali mai faipule i itumalo ma le aufaigaluega, ia na, pei lava o lea ua e faalogo o toe lau mai le peleki o le faifeau i le Aso Sa. Ia lea foi ua alofa mai ia Ape, ia lea foi ua alofa mai Aiono, ia lea foi ua alofa mai ia Tamaleta, ia lea foi ua alofa mai Leota. I le a faapea e toaono faifeau ia, tololou uma ia tofu lava le faifeau ma lana, e se matautia sole. Matua faleaoga lava le mea e maua i le roadshow lea. Yeah. E i ai le mea malie lea ou te vaai. Se i ai le aualii foi e sa, le taimi a o le i faia le palota i le 2021. E i ai le tagata lea e suafa ia Pila Suaniu. E i ai isi aualii na e, o tagata nei, ma le isi aualii laiti e ou te le i iloaina faapea au ia e lagolago i le Malo. A faatoa ou iloa atu nei i a latou faiga commercial ia e fai mai nei, lea e sau ai le isi laitiiti na le masani ai MC mai, lea e tautala mai po o le a foi le isi radio na i ai ina. O lou lava mafaufau, o tagata nei, tagata e lagolagoina, a ua te i le fai mai o latou mea ia, o latou faapea sole, ai, lea faatoa o ese mai tagata nei ma shells, ma tigi, faatoa o ese mai ma faailoa mai, ia, ma le isi aualii tuai na pe lea ou te taua tasi lena igoa. It's a fake page, but e iloa i le igoa lea Peter Suaniu. Te iloa, na uma loa le mea ua faiaina, galo loa tagata nei, te le i toe vaaia. Ou te le i toe vaaia. Ina ua uma ia le galo uma, e oo foi la i le au laiti nei. A o lea foi la ua toe ono, pe ua toe omai i fafo tama ia ma tigi. Ina ua, ia, se i tatou vaai atu lava la foi i ai. A fai foi nei, ae toe faiaina atu foi le HRPP, o le galoma atu lava lena le iloa pe e oo ina feoti e le toe vaai i luga nei. A fesili, le a mea ua faapea ai uiga o tagata? Le a mea lea mai ai loto tetele? Pei o tatou nei, na tatou amata mai lava, nei lava faalele atu foliga. O le a? So le moni le alofa. E sao le lagolago. E moni le lagolago. Ae le o le fai atu lou faiina, ioe. O loa, galo atu, lea foi faatoa omai i fafo ma le lua. Ia aua e pei o le tupa foi lele e alu alu lava onoono e lua mata i le pu. Tilotilo mai pe iloa atu nei se isi ae se i toe mei i totonu o le pu. Ai mo faapea ai tagata. O lea mai e fai ni mea lelei mo le HRPP pe a faapea e moni ia le latou tautuaina o le HRPP. Ae mea le fepulafi ane ai fela i le lagolago a le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Aua tasi la le mea na faalogologoina. O tama fanau a itumalo e nonofo i fafo mai, o nei na ou faalogo i tagata Amerika. Ioe. Fesoasoani atu i le faaafe a le itumalo mo le latou sui. Amerika, Niu Sila, ioe, o Australia. Le mea lea e fai ni mea lelei faapena. Ae na o le femaulu ai pu, femaulu i pu seiloga ua latalata i le palota toe osofi ai le luga faatutu mai mata tilotilo mai faapea po o iloa atu sisi. Ioe, mataga. Mataga, ma le aulaiti lava lea ou te fai atu ai, ma le aualii e faia mai ia foi. Lea e faia mai commercials a le HRPP. Na matuai, e a foi, na matuai, o lou lava manatu, o nei tagata, o tagata e lagolagoina le Malo, leaga o lea e faigaluega i totonu o le tele ina latou faatino. O le isi alii e masani lava MC ina mea a le Malo. O le alii la puupuu lava lea tele commercial sau ai, ke le iloa le igoa. Na e pei announcer i se tasi o leitio i Samoa. O ka ke le oso e foi siaga ia foi sole. E oso e foi siaga siaga foi mea. Le lagolago le HRPP. A o le tele o mea a le Malo, mea foi e fai i tai le, e MC ai le alii lea. Ioe. Tama la ia. Na ona sau foi ia e fai ina palota, ia toe femaulu tama ia i pu. Ioe, na ona onoono i luga tilotilo po o taiā mai le ia toe maulu le pu, lafi lilo ai. Pei foi la lau tama lea ou te faamatala atu, lea foi ua te i le leva, lea foi ou toe vaavaai atu foi, lea foi toe amata mai ana tusitusiga o le tagata e suafa ia Peter Suaniu. Ioe. E le se, that's not his real name, o lana fake page na. E tasi le tagata matuia ana tala i le Laauli a le Malietoa ma le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Tasi le tagata. Ioe. Ae vaai na faiaina loa lea mea, galo atu loa. O le galoga atu lava loa eli le lua ae matua lafi lilo ai. E le foi la ua na faalogo mai lava ua usu le vii foi lele a le HRPP, o ai na faia le mea, o ai na faia le mea HRPP. Ia lea siva mai mai. Ioe. La ua omai ma le latou mafaufauga, oh, this is our turn. Tatou lea. Lea ua omai feosofi mai fafo ma lua, lea ua latou manatu o le taimi lenei o latou. A o lea ou te fai atu, toe foi le lua, lafi ai lava seia oo ina oti ai i totonu o le lua. Ioe. E le toe tu mai le tou Vaega Faaupufai. E le toe tu mai foi Tuilaepa. Faamalie atu Tuilaepa ia te oe. Sailele. Lea ua fai atu Tuilaepa faafetai ia te oe. E te le toe tulai mai. Ioe. Te le toe tulai mai. E oo mai le faavavau, faavavau lava. Amene. Ia, e vai lea le lelei au le fai atu sao le tala. Vai foi te le faaleaga. Tu sao atu le tala. E te le toe pale mai e fai oe ma taitai o Samoa. If I were you, if I were you, you should be retired long time ago. Ioe. Ua leva ona tatau ona e retire. Leva ona tatau ona e malolo. Alu e vaai nai au grandchildren. Te alofa atu ia te oe. E vaai atu i ou fofoga ua tau le mafai ona e pupula. Ioe. O mea na e iloa ai, e pei ona ou fai atu. O le operation foi a le Atua i le isi taimi, e le faapea o lou vave oti ua e agasala. O le faaumi foi o le soifua, o le suffering. Ioe. Mea na tatou te talanoa i ai mea na. Ioe. O le safa o le tagata i luga o le fogaeleele, mea foi na e leai na le ave i ai le taimi e malolo lelei ai. Ioe. Ina ne i faaseseina outou HRPP faapea outou o le toeaina o lo o malosi pea ma, ioe. E mafai foi ona ave i ai le ola tului. I lea, e tusa o ana mea na fai i le atunuu. Lea e ou te fai atu sao lava Samoa ia te oe. O le upu lea faaaoga e le toeaina, ua uma ua fai atu Laauli ma le heita ma le faatuatua i le Atua Samoa tasi, ua uma fanua o Saina na faatau e Tuilaepa ma latou, o le auala lena na mafua ai ona faiaina i le palota i le 2021. Ae fai atu le tatou polokalame, tuu le mea o le taufaavalea. Tuu le mea o le taufaavalea. Silasila totoa i le polokalame, i le Tulafono lea. E le mafai ona galo ia te au. So o sau polokalame lava ou te faaemo atu lava. LTRA 08. O le Tulafono lea, o le Tulafono e i ai le sao o le ADB po o banks tetele o le atunuu i le draft po o le tusia o le Tulafono lea. E le i tusia se HRPP, na tusi e Tulafono, e tagata nei Tulafono. O le faatatau o le Tulafono lea, e faatatau i luga o tupe ua aitalafu e Samoa. O le a le mafaufauga o le Tulafono lea? E le mafai loa e Samoa ona totogi. O le ala lea. O le ala lea tasi lea auala na matuai pau ai lava ia le HRPP. O lea, e le gata i le mea o le aatui i aufaigaluega a le Atua ma aapa i le mea e le tatau ona tago i ai. Tatou le isi mea o tago sao atu le pa i le uaea ola. Ioe, e sipaka sao ai lava, ia ma faiaina leaga ai. O lea, le aufaigaluega a le Atua. E oo foi i le au faamasino latou. O tau le iloa e le au faamasino, fai ni a latou fesili, agai i le vaai mai ia. O lea e papae ma atu laei o tagata ia. O ai la tagata ia ua outou faamasinoina? O fea la na fai i ai iuga faamasino? Ia na, e lagona foi e faamasino. O le lelei o le mea faale-Atua le mea lea ua tuu mai ia matou. O le mea faale-Atua lea ua pei ua tuu mai ia matou e faia le faaiuga o tagata. A o ai le tagata na tuu atu i ina? Outou malamalama. O ai? O Tuilaepa Sailele ma lana HRPP. Lea la aumai sisi o solo fai mai o le mea lea, o le mea lea, o le mea lea, o le mea lea ai. O le ute atoa lea o le tou tui lalopopo. O le tou fetagofi i le uaea ola e le tatau ona tou fetagofi ai. Lea foi la ua uma i i, a lea ua apaapa mai. i fanua o Samoa ua uma ona latou faatu, e le, te le i faalogo i se Laauli. Afai la o i se tala a Laauli, ia, fai a lau, omai, aumai se tou faamaoniga ia Laauli ma le heita, ma le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Ua fai atu le tala ia outou, outou na faataua fanua i Saina. A lea lava e pese atu tatou polokalame. O le Tulafono na outou allow ma outou faatagaina i totonu o le Tulafono a Samoa, le LTRA 2008, o le Tulafono faomea. A le mafuaaga lena lea ua i totonu a tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tasi le mea o atu loa togi i fafo pei ia o le o i te pei o faifeau. Tulaga faifeau. E tulai atu loa togi i fafo le Tulafono lea. A fesili la, aisea le mea ua manatu ai le togi? Leaga foi o le Tulafono faomea le Tulafono lea. O le Tulafono e le mafai loa e Samoa totogi ona ia ana aitalafu. Tulafono lea na te aveesea fanua Samoa. A o ai na tusia? Tusi mai e banks ia na latou le loan ai Samoa. E le matuia o nei mea. Mea na te fai atu talosia ia faamanino ma faamalamalama le atunuu. Leaga o le mea lea na saofai ai nei Tuilaepa. Tau atu foi la e aumai le isi mea. Lea foi na ua i luga o upega tafailagi. Ae le sese la le mea lea na aumai i luga. Tago atu e avatu le yeah. Ia, se i ou tago atu lava ua ou le iloa po o fea le mea lea ua... O ulu o Matagaluega, na tuu mai i luga le mea o le... O ulu o Matagaluega i le taimi o saofai mai Tuilaepa. Vaai foi la i faauluuluga o Matagaluega uma, o aiga uma o le toeaina na tuu i ai. Ioe, le gata o lana fanau, o taitoalua o lana fanau, o tagata e aiga ma tau i ai. O tagata uma nei na siosiomia le nofoaiga a Tuilaepa i ulu o Matagaluega galulue ai tagata nei. Se i vaai tatou Samoa i ai. E le i, e le i, e le i, e le i, e le i faavasivasi lava le toeaina i le tapenaga o lona tulai mai. He was building, he builded his kingdom. O lona Malo na taumafai toeaina nei e build lona Malo. I lalo uma isi mea uma o tau le atunuu e oo i mo mea o mea e faamanatu ai Samoa, ua leai, ua aveese uma i lalo, aveese i lalo le fale faamasino, aveese i lalo le fale fono, le fale faamasino tuai, aveese i lalo le fale fono tuai. O mea uma ia na manatua ai i tuaa o Samoa i lo latou foi vaitau, aveese uma. Ioe. A o le a le mea na taumafai e fai? Ia tasi lava le tagata e manatua ai Samoa. Ia tasi lava le tagata e manatua ai o lana nofoaiga. Se i ou tuu atu ai se taimi i luga ia le mea lena. Ae vaai foi la i le taimi nei, le iloa se taimi e le malolo toeaina i le faaleagaina o le faatuatua i le Atua Samoa. Ua iloa foi le toeaina pei e tau i ai sina mea lena e tau e tau i ai sina sense of humor. Pei e alu alu ai loa le toeaina ua leai se isi e fia faalogologo atu i ana paupau. E tago loa le toeaina pei e tau faamalie. Ia draw ai le attention o tagata. Lea la e ona nafi ona nei foi, na fana foi, o faaleaga foi e le toeaina pasi, pasi foi e fealuai ai, a o le fautuaga a le tatou polokalame, stoi, Aua toe maumauina lou taimi e faaleaga ai fua ia le mea. Alu e ave i le faamasinoga. Alu e ave i le faamasinoga i Laauli a le Malietoa. O le a le mea ua ave ai pasi a le Malo? Aua o lau tala lena o lea e fai. A o lau fautuaga ma lau challenge ia te oe, aua toe maumauina lou taimi e faamatala ai mea na. Alu sao lava e fai sau lawsuit, ave, alu sao e ave i le faamasinoga, na filemu ai lea o lou loto. Ioe. Na filemu ai lea o lou loto, nai lo lou tau faaleaga, tau faaleaga, ma atili ana o ese tagata ma oulua ma Fiame. Ana ua tuu le lua tau faaleaga, atonu ua tau feoloolo nisi o toe palota ia oulua. Moni lava lau tala le fai atu. Leaga foi o lua strategies na e faaaoga, o strategies o le lua foi augatupulaga. Ua le aoga, ua leaga, ua mataga, e mataga ai oulua. Ioe. Mea moni lava le tala lena. E faamatagaina atili ai lava oulua tagata, talu talu ai, oulua le magafagafa lelei. Aua toe talanoa fua i pasi. Leaga lea ua e fai mai, o tagata uma ia i luga i ata i le pasi lea, e tofu uma le mala, aisea, e oo uma i puapuaga, leaga a o lea ou te fai atu, aua ne i maumauina lou taimi toeaina. Tasi lava le mea e te aapa i ai, faamasinoga. Alu e ave i le faamasinoga, pasi na, ona faamalieina ai lea o lou loto. Ioe. O outou uma ai tou te faifai tala i pasi. Ah. O faafia na feoai atu pasi i luma o leoleo. Na mea lea o ai leoleo taofi pasi ma tutuli i fafo le pasi o le pasi, ae toe faafoi pasi. Pe afai o pasi a le Malo, e sao. O pasi na avatu i luga o tulaga tau Malo. A ua uma ona faatau pasi. Pe faatau e le kamupani, pe faatau i fea. Na. Lena. O toeaina. Fiame. Te luku po le toe, ioe. E tautau ai oulua laulau i le fai fua o le pasi, ae o e ave. O e momoli Laauli ma le Vaega Faaupufai, fai nisi tagi, e le o lava lua tagi na e fai. Ioe. Toe fai le isi tagi, luga o le isi tagi, luga o le isi tagi. Tagi vavale faapea sau. E ua lua matutua, ua sinau lua ao. Lei sina uma fulufulu mea uma. Ae vai ese lua tagi vavale. Cry baby. Mataga. So le mataga. Ah, e mataga. Le mea o tagata ua toeaina loo matua. E tagi, tagi vale. Taga tele na uiga faapena. A o lau fautuaga lena, Tuilaepa, ua toe maumauina le taimi e tagi ai ma toe laulau le pasi. Afai e sao oe, e faamaonia e au supporters oe e sao au pepelo ia e fai, na o le ave i le faamasinoga. Le a le mea e tagi taamilomilo ai ma kalapelo solo, a ua le alu la, o le pine faamau lena Tuilaepa, e iloa ai e te pepelo. A o ai le isi tagata ua leva ona tatau ona molia oe i au tau faaleaga o lo o fai nei. Leva ona tatau ona molia oe. E te tau faaleaga mai le taeao i le oso ae le la e tau ae le po e tau faaleaga. A o Samoa, faafefea na le molia le ituaiga toeaina? Faafefea na le molia le ituaiga tagata i totonu o le Faamasinoga a Samoa? Ia lea la, oso Fiame, e alu, e alu lisi e fai le tusi, e tau le tusi, ae le fai sana moliaga. Ma le tala a tusa o le repeat mai e le Laauli a le Malietoa ia le tusi na fai e Taniela. E leai ma se mea e leaga ai. Ia se i tatou vaavaai foi i le faamasinoga. Tusa o le mea lea na fai e le Laauli a le Malietoa, it's a repetition. Repeat mai ia le tala lea na ave i tusi ia. Ae le i faapea ua faapea mai Laauli, a mea o oe Fiame na e fasiotia. Leai se mea faapena. Na le faamanatu mai e le Laauli a le Malietoa, o tusi ia na fai e le tamaitai. Lea na laga na fesili ai Alisi, e fai po o a ia mea. E sao la pe sese? Ioe. Ae se faauta i ai. E faauta i ai. E fai e oe le tagi ae oso le isi alii, le isi lau tama toeaina lea fai mai i leoleo. Arrest loa Laauli. Arrest loa Laauli. Auē ka fia ola e sole. Kua lua matutua tele aso le. Kua lua matutua tele aso le. Kua le e le iloa sole ia ulua sole. E mea foi e fai lua tikeli, maualuluga lua tikeli. E faamatala i mea ia ia le aoaoina o le tagata. Ua lea ua lua faaseseina le tala a le Tusi Paia, o le a? O le lauaosinsina o le tagata vaai e mamao lana vaai. Ae vaai le lauaosinsina a oulua lea e i ai nei. Na o lauaosinasina e tauvalea uma ai laulisiga o le atunuu. Lena le fautuaga. Fautuaga moni lava Tuilaepa ia te oe. Aua toe maumau, outou uma foi supporters, tou te faaleaga pasi o lo o feoai ai ia le Vaega Faaupufai. Aua le toe maumauina le savili. Ioe. Aua le faaleagaina fua le loto. O ono, ono se isi, faamaifi se isi. Ioe. Leaga le mea o ono. Leaga. Ioe. Leaga e oogo oogo ai ia nei fao ma fai ma gao se isi, ioe. Na le foi ua laa mai lau tama o Kaepu. Ua le tau sao le upu. E pei faapena. Ua le tau saoa le faaleoga e masani ai. Au, e a Kaepu la le foi ua sau. E a fua i le mea o le oono. E oono i le a? Loto leaga. Ioe. Ae a e tuusao lava le mea, o fea le mea e te alu e tuu i ai o le faamasinoga. Tuilaepa ma Fiame, lea ua fai e Fiame le mea, ae toe vaai la oe Fiame, o lau tala ia te oe, e ese lou faatuatuaina o oe. A foi mea foi ta talanoa. Ese lou faatuatuaina o oe. Tele foi taimi ou te praising ai lau afioga. Ae ina ua tulai mai loa mea ma reveal mai lo real person, na ou faapea ai, sole, mea tonu lava lea o lota talitonu i ata. Te le o tulai mai le tagata tonu. Ioe. O lau tagi lena ua fai i le Laauli a le Malietoa. Ou te alofa atu. Ou te alofa atu. Po o le a foi le tulai o leoleo mo lau susuga, mo lau afioga, e alofa tele atu. Aisea? E le valea le Atua lea tatou te talitonu ma o tatou tapuai ai. E le o le tui valea le Atua. Ioe. Na ona ou faamanatu atu lava faapena ia te oe. O oe Tuilaepa, o oe Sailele, alu e ave Laauli a le Malietoa ma ave pasi tau i le faamasinoga. O pasi ia, ua ave faagaoi e Laauli a le Malietoa ma oe. E le ni ana pasi o pasi a le Malo. Mai, e ese le faigofie. Ese le faigofie. Na le taua faapena e le Malo, aumai foi lea o leoleo arrest atu ia si toeaina o Laauli a le Malietoa ma arrest atu nisi. Faigofie atu lena. Nai lo lou oono, oono, oono. Ioe. Pa se mea na le manaia le faalogologo o tagata. E tasi o le mea na masani ai ona faapapa au mea i siugali'i foi lele. Ioe. Ioe. Le au vaivai silisili ese lea i Ausetalia. Tiga na faalogologo mai o lea e papa atu nai au mea, a leai. Ioe. Talatalanoa mai ia te oe. Auā ana o au, ana i ai se isi ma te talanoa ae foi, ae faamaifi mai faapena se isi ia te au. Fai atu, vaai, uma ta interview, tele lou le mafaufau. Alu i o outou aiga e fai faapapa ai au fanana. Lena, pe ana faapea o au lena na fai mai ai si au amio. Ia o lena. O le anava o lau talanoa ia te oe. Aua toe maumauina lou taimi. Sailele, o tala o le alofa le fai atu ia te oe. Aua toe maumauina lou taimi e fai fua tala o pasi o lo o feoai ai lea vaega. Alu e ave i le faamasinoga. Ave i leoleo. Ioe. Ave sao i leoleo. Maua le tali. A le toe tautau ai fanu o oe, ia o lena. Ioe. Leaga lea e vaai oe. So se mea lava e matilatila faapea lona faiga. E i ai le talitonuga, Ua uma na ui i ala o mea. Aisea, lau foi la iloa lelei e le Laauli a le Malietoa ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, faapenei uma atu lava mata. La e malamalama lelei. So se every single move they do, faapenei uma atu lava outou. Toe le o mafai la ona faia i lalo o se mea. Manatua foi ia le tou tautaua o fana na avatu faale. A lea na ma talanoa o le vaiaso na taunuu ai fana, ma talanoa, na ou faatalanoaina ai Laauli i luga o lau polokalame. A ta le Laauli a le Malietoa fai mai, sole, e le i le laisene, o le laisene a le matou aiga ua leva lea na aumai ai. A o le tala sao, o le tali sao foi la, o e ave i leoleo. So ia le mea i maua le taimi tou te tala pepelo ai i luga o le ea. Bottom line o lea mea, o e ave i leoleo. A faapea e le i avatua fana a le Laauli a le Malietoa i ni mea i se laisene, o e ave i leoleo. O le a tou omai nei la tou mumu mai ma aumai tou pepelo le aiga faapea, aua le o i leoleo. O le pine lena. O le pine lena. Aua te toe talanoa se tui pasi. Aua. Support us. Stay away. Ioe. Aua te toe talanoa i pasi. A faapea e i ai ni tou loto, a i ai la ni mea foi lele ni fatu o outou, tou o le ave i leoleo. Ae aua le faa, aua le faa alu le faa sefe ana o oe, sefe le ea e faapa ai sau fagaofi. Ioe. Sefe le ea e faapa ai se fagaofi a le tagata. Ae aua le faaalu maua, aua pau la le mea o le masa ai o le ea. Mamai ai nei se isi. Ioe. Ana o se mea foi o lalo o tatou e fai se tapuni, tapuni pe vaai se loka e loka lelei ai, e le pāpā ai. Ioe. Tala ai ia, sefe le ea. Sefe le ea atonu e aoga le kaponi lele, le carbon credit. Ioe. Ioe, te ua alu atu i luga, te ua pe ai le carbon credit lea tau faasao malo, la e malosi lau kasa, malosi lau ea. Ioe. Ena, sefe lelei le tama, pe alu na alu e maulu le sami faapa ia aua ne i aafia ai laau, pe aafia ai manu fetolofi, aemaise nai tagata. I lo le sagavale solo faapea, ioe, ma faapapa solo faapea. Ia lena, mataga. O le matua mataga lava. Ioe. Lea, lea ua ou challenge ina oulua. Outou uma, including the supporters. O e ave i leoleo, ave i le Tulafono pasi. Na iloa ai lea, e sao outou. A o le tou finau mai luga o le loto eleelea ma le loto leaga, na o le faitau atu o Samoa outou, matua zero lava. Ioe, na o le faitauina ai ma ata aamu ai le Samoa ia te outou. Vaivai tele. Ioe. Ia o lena. Ua le toe faaluvalea le ea ae sefe lelei le ea e kuka ai se meaai. Lea foi la ua faalogologo atu, pei o i ai nai masalosaloga ia e tulai mai te i ua i ai se aumai se faasa po o se shutdown. E tusa, ae tasi lea mea e tatau ona ou talanoa i ai. O le a le mea lea? O le vaega lea o le misela, leai, not misela, dengue fever. Ia, po o le fever o ponaivi. Na ou pesepese atu ananafi, a lea pei foliga mai o taeao a o le Aso Lulu, lea o le a oo ae ai ia le ia taeao. Uiga o lea ua foi mai Savaii ia le sap, a o lea la a o ae i fea Siufaga Falelatai. O i ina lea o le a faataunuuina ai ia le latou faalauiloa taeao. Lea lava e tiga na fai atu le faamai i lou toafitu tamaiti feoti, leai ma sina popole i ai. Ioe. Ae tasi la lea mea vaai ana le ui atu nei le faatuatua i le Atua Samoa tasi i o i o i fea Niuapai, Niuapai, fea le igoa o le pitonuu. samatau. E faatau, ae tusa lava po o ina, ia, a ua le papai atu lava so latou loto ma so latou pule, pei ona latou aumai le tusi e faasa se isi. A o le faanoanoaga o le loto, o le aumai o le tusi faataga a le Ao o le Malo, e faataga ai na o le SAP po o le Samoa ua potopoto, ae le include mai ai ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae tasi le mea ta te faanoanoa ai tele, o le susuga i le Laaulialemalietoa, e 3 ea pe 4 ona suafa matai totonu o lona afioaga na ola ai. E se mea faapea e faiga o nei mea. Lea la taunuu i ai ia Fiame ma lana vaega taeao. Aso Lulu, yes, tomorrow, o uiga ua ese mai ma Savaii. Uma Savaii. O le latou faamuamua, po o le a lava le ituaiga talanoa e talanoa ai ia le dengue fever ma tamaiti ua maliliu, o le latou faamuamua i le taimi nei, o le taumafai e ave le faavalea ia Samoa. Ioe. O le taumafai e ave le tau faavalea i le atunuu. E le o faia o latou tiute, e le o faia o latou faiva, o le a? O le faigamalo tausi. O le Malo o lo o tausia Samoa a o tapena atu Samoa i le faiga palota. Leva ona tatau ona tuu le latou faalauiloa, ae fai po o le a nisi mea mo le lumanai manuia o le atunuu. Ioe. Lau Afioga i le Tama a Aiga, lau Afioga i le Ao o le Malo, aisea ua aumai ai na o le faatagaga na o Fiame ma lana vaega e o i totonu o Falelatai? O le a le mea na le include mai ai ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i lau tusi e ave foi i le afioaga? Pe afai ua leai se taimi e tefa ai le tauala ina ia mafai ona avatu faatasi uia ala o mea. E ui ona o lea ua tatou vaai ua soli tulafono ia le afioaga ma le latou afioga tutasi. A lea lava e finau mai le Tulafono. Ioe. O fea o i ai le aiatatau a le tagata? Ua tatau ona sui le igoa o le HRPP. Tatau ona sui. Ua tatau ona sui. Leaga tou te le o faapelepele ia ma tausi aiatatau a le atunuu. Ioe, matua oti lava aiatatau a Samoa i la outou puleaga. Pule faafiapule, e pule, ioe, e pule faasiliaupule. A o faalogologo mai foi le taitai o le itu a le tatou aiga, le Laauli a le Malietoa, lelei pea ona faafogafoga, e leai se isi e tu faamauga i lalo o le la ma le masina. Nobody. There's no one is an island. Le upu faapalagi lena a tatou faa-Samoa lea ua tatou faa. Leai se isi e tu faamauga. Ia mamao, mamao, mamao lau Afioga i le Taitai po o lau Afioga o le Palemia faaolioli, ne i e mauaina attitude ia e faaaoga e le toalua lea. O le a? E fia pule, e fia pule lana tautala mai tagata. E sau e pei e na te olaina le tagata mai luma i, tu luga i, tu luga. O le fautuaga faale-uso, la tau uso atu e e te pai loa i le tuaiga tonu lena, that would be your downfall. Tumau pea lau Afioga, the old le Laauli a le Malietoa. E alofagia oe e tagata. E saposapo oe e Samoa, seia oo lava ina e pale mai. O le fautuaga, aua lava ne i faataitai i ituaiga taitaiga lea. Pei e pei e tasi le tala e fai i tagata o le pei e olaina tagata o le Vaega Faaupufai. O le tala sao vai ese le alofa o le tuualalo lea ua avatu. Ia tumau le vaai faaaloalo i le lautelega o le Vaega Faaupufai. Ia aua ne i o tatou take advantage i le faaaloalo a le atunuu ma tagata ua lagolagoina oe. Pau lava lea o le tagata lea ua e faalogo mai i le tala lea. Pau lava lea o le polokalame lea ua a maua sou avanoa, valaau mai ta talanoa, moni le alofa. Aisea? Leaga o le taimi lava e te faataitai ai i ituaiga attitude lea, ituaiga olaga lea e ola ai i toalua lea, e te pau ai foi i ituaiga pauga lea. Be real to yourself. Fai oe ma tagata toa e te pulea lou loto, e te pule ma le faaaloalo, e te taitai ma le faaaloalo i lau Vaega Faaupufai. Ioe. Aua ne i pei tatou o toeaiina ia e pei e tautatasi. E tautatasi. Ou te fiafia i le mea lena, ia, lau Susuga Aiono, ia, afio maia, afio maia e. E ora loa foi lele faapea se mai sau luga, savali mai luma i le mea lea savali. It doesn't sound good. Na o au lava le tagata lea ua fai atu faapea le tala. Aisea? E sao ma tonu le alofa i lau taitaiga ia tumau le faaaloalogia o oe e le tatou aiga faaupufai. Ia tumau le alofagia o oe e le atunuu. 90%. Pe a o tatou fetagofi e faapasene Samoa i le taimi nei, 90% lea ua latou lagolagoina lau Afioga. Ia po o lau susuga i le Laauli a le Malietoa. Ioe. Tumau lau gagana faaaloalo. Tumau lou alofa i le Vaega Faaupufai. Tumau lou alofa i le atunuu. Ua lava ne i ai se taimi e te pau ifo ai i le level a Tuilaepa ma Fiame. O lea, pei la ua sifi, pei e fia pule i tagata. O le a la tito lea? Ioe. Tumau si ou uiga agamalu, tumau si ou uiga faaaloalo, tumau si au gagana faaaloalo. E le pine e te manumalo e oo mai le maliu ma le oti. Ia o upu na e uma atu ai lau tautua mo oe i lenei aso Samoa. Lea ua tea le itula e 8. Ia ua fai si umi, fai si umi laitiiti. Ae e i ai le talitonuga, tatou toe feiloai i le taimi lava lenei le aso a taeao po o le 5, oi leai, leai, sorry, taeao faatoa ou amata i le 8. Ou fai atu foi o lau tautua mo oe, e le popole lou mafaufau o a ni polokalame matou te run faatasi i le taimi e tasi. E ala ona fetuunai faapea, e sili atu lou faaaloalogia o le Malo ma te talanoa, nai lo se isi lava mea. Ioe. Ona ua le foi e tau faaeteete le malosi, ua mafua ai ona tai 2 tai 3 itula e talanoa ai. Ae mo le taimi lenei Samoa, le atunuu, o le pau lava lea o le polokalame e avatu sao ia upu, e le o ni upu e faatietie ai se isi, a o upu e toe feliuai ai le tagata ma toe vaai ifo le tagata ia te ia, sole, se pei uma e sao si ou uso le i Amerika. Pei e sao si ou uso le i Amerika. Toe maua ai le ola fetuunai ma toe aisea, leaga o le pau, o le mea vave. O le mea vave le fuli o tagata, o le mea vave le pau, pei o le pau a Nepukanesa. Le pau ai Tuilaepa. Mamao ai a Tuilaepa lona iloa, le mafuaaga na pau toilalo popo ai, aisea? Ua na fuaoina le lalolagi e oo lava i le aufaigaluega a le Atua, ua fuaao e le toeaina lea. Ae faalogo le tautala e tasi pei o ia le pule, pei o Hitler le tonu. O le mea la lea na avatu au tala faafautuaga i le uso, lau Afioga i le Palemia faaolioli, tumau lou faaaloalo i tagata, tumau lau gagana na e soifua mai totonu o le lio o le aiga. Tumau lou alofa ma lou faaaloalo ia i latou ua lagolagoina oe i totonu o le Vaega Faaupufai. Aua ne i neetia i tatou i tofiga ma mea ua oo i ai le soifua ma le ola. Manuia tele ou faiva. Samoa le atunuu fogafoga, faamanuia atu le Atua po o fea lava o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai. O la outou auauna masani, Tuilaepa Faafetai Liosua, ou te faatofa faasoifua atu Samoa le atunuu pele, ia ou te soifua ma ia manuia.